Sammānā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ bhadantassa nissena ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ me vināseti sabbaṃ me va parissayaṃ. Sotthinā gabbhaputtānaṃ yañca sagge tiṇṇannamāsare, therassaṅgulimālassa lokanāthesabhāsitaṃ, kappayāhi mahāthesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tisañca pāṇaṃ jīvitā voropetvā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ āroceyyātha no cakkhusū. Saṃsāre saṃsaraṭṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattappātadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhiṭṭhā ye jinetthātha tibhavā mutto gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbānapadaṃ. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ bāṇaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvedhanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇaddhena taṃ eva bhaṇāma vedanāsaraṃ. Sammodiṭṭhānā ābādhā tamhā vuṭṭhā nidaṇṇaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te nāsābādhā tesaṃ tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ āroceyyātha no cakkhusū. Bojjhaṅgasuttaṃ antarāyavinocanatthāya vo cakkhusū. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadanānussarāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbānasuttaṃ. Ārocetāya no rakkhatu, pubbānasuttaṃ. Antarāyavinodanāya no rakkhatu. Asaṃhiriko dhammo asaṃhirato dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākāyikā sahajātā asaṃhiraṭṭhā cetanā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallēkhanaṃ nānākāyikā asaṃhiraṭṭhā cetanā. Vipākānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Asaṃhirato dhammo asaṃhiraṭṭhassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Saṃhirato dhammo saṃhiraṭṭhassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayena paccayo. Saṃhirato dhammo asaṃhiraṭṭhassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ asaṃhirato dhammo asaṃhiraṭṭhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ asaṃhirato dhammo saṃhiraṭṭhassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu saṃhiraṭṭhānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Saṃhirato dhammo saṃhiraṭṭhassa dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo ekaṃ. Saṃhirato dhammo asaṃhiraṭṭhassa dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ saṃhirato dhammo saṃhiraṭṭhassa ca asaṃhiraṭṭhassa ca dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo. Asaṃhirato dhammo asaṃhiraṭṭhassa dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ asaṃhirato dhammo saṃhiraṭṭhassa dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo. Purejātaṃ saṃhirato ca asaṃhirato ca dhammā saṃhiraṭṭhassa dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto saṃhirato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aṭṭhipaccayena paccayo dve khandhā ca. Saṃhirato ca asaṃhirato ca dhammā asaṃhiraṭṭhassa dhammassa aṭṭhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ passajātaṃ āhāraṃ itthiyaṃ. Sahajātasaṅkilesakkhandhā samābhuttā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayanapaccayo. Passajātasaṅkilesakkhandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayanapaccayo. Passajātasaṅkilesakkhandhā ca rūpajīvitindriyañca ghataṭṭharūpānaṃ atthi paccayanapaccayo. Natthi paccayanapaccayo, vigatapaccayanapaccayo, avigatapaccayanapaccayo. Hetuyā cattāri ārammaṇe cattāri adhipatiyā pañca anantare cattāri samanantare cattāri sahajāte pañca aññamaññe dve nissayattā upadise cattāri purejāte dve pacchājāte dve āsabhaṇṭe dve kamme cattāri vipāke ekaṃ āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge cattāri sampayutte dve vippayutte tīṇi. Atthiyā satta natthiyā cattāri vigate cattāri avigate satta. Saṅkiliṭṭho dhammo saṅkileṭṭhassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo sahajātapaccayanapaccayo upanissayapaccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭho dhammo asaṅkileṭṭhassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo sahajātapaccayanapaccayo upanissayapaccayanapaccayo pacchājātapaccayanapaccayo kammapaccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭho dhammo saṅkileṭṭhassa asaṅkileṭṭhassa ca dhammassa sahajātapaccayanapaccayo asaṅkiliṭṭho dhammo asaṅkileṭṭhassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo sahajātapaccayanapaccayo upanissayapaccayanapaccayo purejātapaccayanapaccayo pacchājātapaccayanapaccayo kammapaccayanapaccayo. Āhārapaccayanapaccayo indriyapaccayanapaccayo. Asaṅkiliṭṭho dhammo saṅkileṭṭhassa dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo upanissayapaccayanapaccayo purejātapaccayanapaccayo. Saṅkiliṭṭho ca asaṅkiliṭṭho ca dhammā saṅkileṭṭhassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Saṅkiliṭṭho ca asaṅkiliṭṭho ca dhammā asaṅkileṭṭhassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetuyā satta na ārammaṇe satta na adhipatiyā satta na anantare satta na samanantare satta na sahajāte pañca na aññamaññe pañca na nissaye pañca na upanissaye satta na purejāte ca na pacchājāte satta na magge satta na sampayutte pañca na vippayutte cattāri. No atthiyā cattāri no natthiyā satta no vire satta no avire cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇe cattāri na adhipatiyā cattāri na anantare cattāri na samanantare cattāri na aññamaññe dve na upanissaye cattāri na sampayutte dve na vippayutte dve no natthiyā cattāri no vire cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri adhipatiyā pañca avigate satta. Saṅkiliṭṭhadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Kilesasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca kilesasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā dve khandhe. Kilesasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca kilesavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kilesasampayuttadukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Kilesesañceva saṅkiliṭṭhe kiñca dhammaṃ paṭicca Kilesāsavo saṅkiliṭṭhito ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Lobhāpariccāyo moho diṭṭhidīna uddhacca ahirikaṃ anottappaṃ. Kilesāsavo saṅkiliṭṭhikassa dhammaparicca. Kilesāsavo no ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesāpariccā sampayuttakakhaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Kilesāsavo saṅkiliṭṭhikassa dhammaparicca. Kilesāsavo saṅkiliṭṭhiko ca no ca kileso ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Lobhāpariccā moho diṭṭhidīna uddhaccaṃ ahirikaṃ anottappaṃ sampayuttakassa khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Kilesāsavo saṅkiliṭṭhiko ca dhammo kilesasāsavo saṅkiliṭṭhikassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kilesāsavo saṅkiliṭṭhikā ca hetū sampayuttakānaṃ kilesānaṃ hetupaccayena paccayo. Kilesāsavo saṅkiliṭṭhiko ca dhammo kilesasāsavo saṅkiliṭṭhikassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kilesā ārambhā kilesā uppajjanti. Kilesā ārambhā saṅkiliṭṭhikā ceva no ca kilesakhaṇā uppajjanti. Kilesā ārambhā kilesā ca sampayuttakā ca khaṇā uppajjanti. Saṅkiliṭṭhiko ceva no ca kileso dhammo saṅkiliṭṭhikassa ceva no ca kilesassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ upasamakaṃ pubbe suciṇṇāni jhānavuṭṭhāhitvā jhānaṃ pañcavagganti. Atha dehi abhinandati taṃ ārabbha rāgo uppajjati. Uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne uppādisārissa domanassaṃ uppajjati. Ariyāgotrabhuṃ pañcavagganti. Vuṭṭhānaṃ pañcavagganti. Cakkhuṃ viddhuṃ saṅkiliṭṭhike ceva no ca kilese khaṇe anissaro domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Āvajjiya ārammaṇapaccayena paccayo. Kileso ceva saṅkiliṭṭhiko ca dhammo kilesassa ceva saṅkiliṭṭhassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati tīṇi. Saṅkiliṭṭhiko ceva no ca kileso dhammo saṅkiliṭṭhikassa ceva no ca kilesassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe suciṇṇāni jhānavuṭṭhāhitvā jhānaṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Sikkhāgotrabhuṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Vuṭṭhānaṃ garuṃ katvā pañcavagganti. Cakkhuṃ viddhuṃ saṅkiliṭṭhike ceva no ca kilese khaṇe garuṃ katvā saṅkiliṭṭhikā ceva no ca kilesakhaṇā uppajjanti. Sahajātādhipati saṅkiliṭṭhikā ceva no ca kilesādhipati. Sampayuttakānaṃ khaṇānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kileso ceva saṅkiliṭṭhiko ca dhammo kilesatthaseva saṅkiliṭṭhikassa dhammassa anantarapaccayena paccayo hoti. Saṅkileṭṭhiko ceva no saṅkiliṭṭho dhammo, saṅkileṭṭhikassa ceva no saṅkileṭṭhassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā saṅkileṭṭhikā ceva no saṅkileṭṭhakānaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ saṅkileṭṭhikānaṃ ceva no saṅkileṭṭhānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gottaputtassa anulomaṃ odānassa āvajjanā saṅkileṭṭhikānaṃ ceva no saṅkileṭṭhānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kilesā saṅkileṭṭhikā dukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca vimuccantu yānaññena buddho. Sabbepi ca me uttamaṃ ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင် တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ca me uttamaṃ လည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘုရားမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်ရိပ်နေကြကုန်သော sabbepi ca me uttamaṃ လည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca accayanāvi သန့်ရှင်း ကင်း၍ တိမ်လင်း ကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေးဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ဆယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ် ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ပြုစင်သန့်စင် ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ca me အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဘုရား ဗြဟ္မာ ကြွလာသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်အနုမော သာဓုခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ လှူဒါန်းမှု အလှူဒါနကို saddhāya ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝ ဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်အခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါ ရိတ္တမြတ်ကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓာတ်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာနှင့် နှုတ်လက်ကမ်းကြီးပြုပြီးလေသည် မိမိတို့နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်သာ ဗိမာန်သို့ စံမြန်းပြန်ကြွကြတော်မူပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာ